Oke, boloh, spotnya boloh sudah mulai dangkal airnya dan jernih boloh, nggak ada hujan sama sekali boloh. Oke boloh, kembali lagi di channel Seon CBR boloh. Kita mancing lagi boloh di tempat air yang jernih, ikannya kelihatan boloh. Dapat trek boloh, apapun ikannya boloh. Jos boloh. Oke boloh, untuk hasil hari ini boloh, ikannya boloh, yang penting kita mancing boloh. Spotnya boloh, airnya sangat dangkal boloh, sampai kelihatan tuh boloh. Ya, apapun hasilnya tetap kita syukuri boloh. Salam satu hobi boloh. Oke, jangan lupa klik like dan subscribe boloh. Semoga terhibur boloh.